ni dia muna metu ni hutan nami. Do ula-ula nami tulang nami si hobi. Ala nunga maralaman anak nabi muat tulang. Wow, pasatan kamu. So dia di perfect nangading dia nang katulang. Dia muakalek onna hamu na maisi. Ina ma. Maula temadi tu hatta. So ni manang dihita namartinya dohon. Terlungo me dia muangkiku. Ata takas kita di son lahu makalatson paborhaton na tuwa tahun tuingana persatok kinani. Amang namalo nami. Mariting behami di son anak kun ni bapa namion. Anak na parumain na helana boruna nangakapahpuna. Naing sisa datang yang mahita. Lalu damang majo tu mata di mata. Atang dia di lehot di mata ada midok las nyaroa di ulo tak sedariut. Gabi mamang gabi. Ngadi lalu hukko tu mata di mata. Lalu damang matu netu nang situan natorok. Asa tetong di bagas tangyang na sida maniroy hami aka hasuhuto di uloto sa daryo. Maulati didok na metu siya mula topa. Bada nang magodang mula la palung magodang topa. Panginoon namin ready do diho jala di patupaho ni. Ala nunga uzalo hami godang mula do godang topa. Rekod do hami marliat. Uliati hami damang ataliat gawe liya horas akang gikodo kay wotokosal una. Badamang ma. Sopo tulang. Nganak kiningan jajur mula jajur topa. Godang liat namang.
kita patupa tortorta lahu menortorhon si ilas merhata marhititan nyangta tu damangon. Jadi tong ni manang tuhamu boru nami. Boleh kain partikeno tuhamu akamang boru. Dulu saya maju nawang. Boleh kain partikeno namang tuhamu. Jahok kamu songot jujur ngurus singkat ni damangon. Jujur nguluni damang nahoholong yamyon na bistang dipuguni alawan ni na tuatuon opu tiar labo doli iya opung nami margoar togar silaban setawi sangat nyopungi pangalak boru mai boru ni rajai boru si hopping nasia pajiwako di basa-basa tua ma dana diopungon sada may bawa tolu may boru iya anak si sada-sadai ima bapak naholong ihamion di pasu-pasu Tuhan may maranak marboru tolu may bawa lima may boru manganak boru ranjai boru pahan iya boru siak kangan iya anak siak kangani namargoar Antonius Sileven mangala boru may boru ni rajai boru jalu sian lasering di pasu-pasu Tuhan ma dana dia bang siak kangan dua may bawa la raja nami mapai konsekot kami sian anak ni hasuhuton minta maju kami raja nami asahuluk kami asahupatuk kesami jujur ngolu ni damang nahwa holong yaman nabistang di poguni alaman nami alaman ni na tua-tua namion oputir labok silaban iya opung nami namargoar togar silaban mangalak boru mai boru ni rajai boru si hopping sian pajibako di basa-basa utuan ma dana di daupungon sada may bawa tolu may boru ya anak nasasadai ima Bapak Ustaz tabi mula silaban mangalak boru may boru ni rajai boru papahan ima sial litong ni huta ia tubuni damangon anakna tolu ma bawa lima may boru ia anakna siak kangan mangalak boru may boru ni rajai boru jaluhu boru jendato nasial leserin di pasu-pasu Tuhan ma dana di abang siak kanganon dua may bawa sada may boru iya anak nomor 2 halasus 11 ima au sadiri mangalak boru ma au sian sidamani boru nirajai boru papan di pasu-pasu Tuhan ma dana dihami dua may boru sada may bawa di anak ni damangon si nomor 3 mangalak boru may boru nirajai nasian tanah karo boru nenggolan boru nirajai boru nenggolan di pasu-pasu Tuhan ma danak di anak i angginamion
tolu, dua mai bawa sada mai boru. Ia di boru ni damangon lima ma boru nasiak kangan marhamulia ma tu amang anak ni amang boru nami marga manalu di pasu-pasu Tuhan ma dana dijasida sada mai dana sada mai bawa dua sada mai bawa sada boru. Ia anak ni ia boru ni damangon si nomor 2 marhamul mulia mei tu boru marhamul mulia mei tu anak ni amang boru nami marga nababan di pasu-pasu Tuhan ma dana di ito namion tolu mai boru opa mai bawa. Dia bori damangon si nomor tolu marhamul mulia mei tu anak ni amang boru nami marga manulang di pasu-pasu Tuhan ma dana di ito nami si nomor tolu dua mai boru. Di napapaton marhamulia mai ito namion tu marga sinaga nasia si borong-borong di pasu-pasu tu amang boru anaknya amang boru nami marga sinaga di pasu-pasu Tuhan ma dana dinasida dua mai bawa sada mai boru. Marhamulia ma itu ikoto nami siap pudan tu 3 lingga. Marhamulia ma tu 3 lingga. Anak ni amang boru nami marga marbun di pasu-pasu Tuhan ma dana dinasida sada ma boru. Iya ibo Toni damang nahuholong ni Hamon. Jadi asata kasubabua. Iya anak ni ibu Tonami si nomor 2 nang marhasota be tu boru si hotang. Tanya aku kamu masih yang giat di dorna dapotat pasu-pasu nasida daberi namion. Iya ibu Toni bapak namion. Iman na boru nami marmahal mulia mai tu anak ni amang boru nami marga sirai. Dua bawa tolu mai boru. Iya ibu Toni bapak namion marhamulia mai tu anak ni amang boru nami ima marga sirait di pasu-pasu Tuhan ma dana dinasida sada mai Ibaba namion tolu may boru marhamuliam may tu marga sirait nuanga bebe si nomor 2 marhamuliam may tu marga magurung nungaga bebe si nomor tolu marhamuliam mana boru nami tu marga anak ni amang boru nami putapea ngaga bebe. Pungu masude pahopuni damangon siap bawa sia anak na tolu paromai tolu pahopu sia pungu ma 15 anak siap bawa ia siap boru 5 mai boru 5 mai hela pahopuna 25 pungu masude 35.
Dia pahopu sude hela parumain anak boru punguma sude pinoparna o papulu o papulu songoni ma jujur ngolu ni damang nauha holongi hamyon butima Modo Panginoon namin amang rodo hami manupunok bahu. Ano tumpe? Holo tang marsob bahami madapatok kaburazay sa luhut na tulang nami na tulang nami lain nami bawon nami. Las marohan barang muna las marohan itu demo. Dang na manguru sangat murah janan. So ngani usap punok. So ngani madihita na marpariwan narong 2 taon. Rohita sude mangalupi hulu ulo lakta. So ngani majobo bawa siya kami boru suhut. Abere. Amang namalo nami. Di na orang mabi maro paululan nami. Bet kamu joko jak soba namalo nami.
tema di perpunguatta. Terlumui ma di hamu kalay nami boto nami. Bere nami salut nama mutahera dan pergoron nami. Gabi itulah. Di doko kamu do dimulai ni hatamuna. Neng rohamu manu-manu bahami. Holot tangan dohot cuma jujur. Alih beri kami do sian hasil ni akan nani ulamuna. Sian holong ni rohamuna. Namar hula-hulai. Adong hata ni nama tua nama dok. Ata ni huturin ada kadaka. Kadik di ibing-ibing. Rohamu marsob barang olok kata. Uhud dohami mar dongak kepek. Mar jari-jari nami mar dongak kepek. Pos maruhamu akalek kuak kamang borku. Kita betu hama pasapatu tuhamuna. Gabi makanan ulamu sinurak kanang napin hamuna. Jalo tu gabi na mahamuna sa luhut na pargoron nami. Hubuto hami takas. Adong na pinahurang gabi hamu kaya nakon nami. Marhiti pargora di sima tuamon. Laimon. Pos roham yakin percaya hita di Tuhani. Lehonon liwatai ma tuhamunai. Siha tuan ni anak, siha tuan ni woru. Tabani akan nong adong di adupamuna. Sidok buti hami akan menggoru. Ditabani ala nung arohamu manu-manu pahami akaraja ni hula-hulamu. Tamado hami roma dapat kamu menabi-nabi hamu. Ba tinggal kamu ma barbar muna sarohami menabi-nabi hamu. Gabi raja nabi. Amang namalo nabi. Nung aro raja ni akan menggoro nami lah dapat kami. Tamado hami neng lah dapat nasida lah menabi-nabi. Anggiak marite ulau namon. Gabi torok maribur marso akan pinaparni nasida di pasu-pasu dewata. Bedam masih lagu ria bedam.
songonima. Las uduk mamuse ibalo si hamuna tuhami akka perkelengom muna di sabi-sabi muna di akka tulang nami sabi-sabi nauli sabi-sabi naringgan na pinasaha muna bolo hilalahami do tulang dang napatut ko penyan hami na majalo si songoni akka tutulang nami alay di namarningo matulang ang giat yung terpaso-paso hami sa luhuk na kapaparam muna di pudian ni tulangon yala ni raja ni tulang nang terbalos sa amin sa luhuk na ipabayanan munay marhiti pabayanan alaya si murahan ni Tuhan tujuluan naryon sa ilam di tapay Tuhan mariha muna gadyang numo Matutu. asarong tulang na gabi maniro ni Roy hami di dia hami mga lakka tungpo na munay no tulang natotong miya di rohan nami nanaing sulawonon nami jadi di sop tulang yak sabi-sabi na uli sabi na rin na binasa muna taruli do hami di jabarju na binasa muna ang giya matutu sa una nino na dua-dua sa ipamurnas matudaging saudara matubuhi di juhu na binasa niya karajan itulang nami tujuluan niya riyon si panidap panayli matutu di hami o nakatulang tujuluan niya riyon asalam mertada sa luhuk nakapuda muna di hami paparam muna batung songoni bata na cepet tulang na butar pasata me di sopan nami tuha muna tung masalas maroha muna tulang nami batung songoni besa ni hatak ko tuha muna di pangidorak ko na tulang panipuli na ima Hinama ke ang berote. Wah, ngaisok kita sudi. Amang namalo nami. Alanu nga sipul hami marsar di begasat dami. Adong duhatan ni nami atua madok. Asa tinahu may na itiyo binat panuhatan lahu panginggan ni boras. Badamang di hami si tiyo-tiyo paduma atatan ataruluhe di hami madok horot. Kupasahat tami ma pertikyanon tu boru silaban sude dohot boru huta barat boru ni donga sabal tok nami si jalo tanggalan rukungo dohot tanggalan 5 dihita nasa suhut tangi hok kamu dihita nasa suhut unak kami desa suhut tamudang disong sanam mahita ke boru nami Dison akaba pauda yang soni dihamu nak kana baru nami sa luhukna paparan ni opung naung jumolo marujung ngolon sorrohami sian hahamuna panapol laho mangarupi pesta ni opungon pala di bagasat yon di cialani pe hahamuna anggidolin ami rohami dibuan akta taro di son songon eme naulo marludu hamuna saluhukna asa anggiat gabe marludu gabe marludu horas di hamuna paparan ni opungon so ni majo sidonokku di hamuna akaudak tudo akana porku saluhukna Mau ate. Jadi songni do dia muna hasuton nami. Di son huwa kami parbuepir emena marlud naol marludu asa marludu matong panggawia perhorasan dia muna bona hasuton nami. Song ni parbuepir asa tu matong poki bahul baru persalongan. Firma ton di muna sude sah hasuton julu-julu ma dalan ni panganamotan. Matutu. Jadi cuksong ni pe paru menamar ludu buat kami. Las marohani anggi duli nami. Song ni majo sidonon nami siap panapol. Siapa? Olate matarok ketua mata pernegap basai ala dilihat dope di tahi pason. Apala di bagasan sadarion. Imana padu-padok pakai ni bebetuon. Songoni madihamu. Abang nami hami na rosya na porgang. Lau pasahatos siluana balga. Otik susadia las marohamu. Molo tumpe ringgit situ suara gatini parbuepir akka abang las marohamu. Atong songon ni dokon ni hatani upasa madokonokku saotik tua bang do tua kaitoku no poruku balitang babagabe itu mudalo sitadoan
arimuna gabe asal mahamu marsi paololoan Matutu. songoni mahata sian hami sian angkimu na sian naporkang tabayak Nasa Songon aka baru nami. boras Goni, birdi dua buat goni, kaina dua ba goni. sabe kamu kodang naho partusia sa di Baru nami Masa goni. kaina tau Goni. Dang tus nami dak kulit alai ipas pasu Tuhan may gabi tawai pasok may dipangak kamu doh makarung gugu asa dohonon nami ma Tuhan mo na sa luhna asa bago do na marhal to dulu do yang guna marubian molosong oni pe perdabaran na buida upasata milaw jalo muna oras mahmuna majalo tugadda na madihami ak kahahang muna na mga liat sidok buti mahami mang jadi wah tajalo ma hasatan nay ima jadi amang namalo nami. Alam nung si Kopal Marsaur di Vegas dami. Adong buhatan ni namin at tinaw may kiwinan panugat ala Panginoon. Beda mas tiu-tiu, badung itu hasahatan asa tuluan di kami madok kota Horos.
haduli nami te. Ido sak kami do. Oke. Oh lo dos di mulai tema di tuhata. Mulai tema nang dihita saluna. Tarlungo bima dihamu angginami bona suhut. Di bagasa tikyon nungarohami hanggim ima di partua ni na tua-tua ton. Jalani aka anggi doli huwa kami do nakaning songon emena ulo marludu. Anggia ma di pasu-pasu Tuhan. Marludu ma di hamu panggabia parorasan. Marludu nang aka si jamon di tangan tujulan ni areod di pudian ni na tua-tua ton. Di hamu anggi nami. Soti doha tasak kami. Ete jote he, songonata ni MI du bete. Songonata na matu amaro nami. Pirmen na poki baru baldo pasalongan. Pirma to dimuna saluhuna. Julu-julu maro akadalan di pangomoan. Di tabanian no ka anggi doli adong do bapunguhami songon kan sebunga nami manang dalan nami mangurupi Tuhamuna mung tongo so dia bendongan ya anggi doli nabuhi tarpatu pahami dang na mangulog kulit tami palias matuis tungido pe na tarpatu pahami anggia ma di luku pasata mendongan itu Tuhamuna di pasu-pasu Tuhatta may nasosadiai pakemuna may tunauli di pudian ni damang datua-tua top ditambani di hamuna ang ginami doa kay boto nami naboru nami dia akan namangulaw songonon war namangido pasu-pasu idokon akan namatua do ikut dosroha asa ape pasu-pasui siya dongat tubuh siya boru do nang sarka hula-hulatan nong marpangido kami Tuhamuna dosroha muna siala lima asang giat di ulau tabaga sasadarion di pasu-pasu Tuhata siya namaukan nakaning satu nama ujungi totong matuhata nama ngaraduti dok mengajar-jari kita saluna tusoni fe hata siak kami sian hami hamuna lasu maroni badan lasu maroni todi sidok boti haton hata tebat Kau tanggapi apa tidak terserah. Kau pesan di mana? Jangan berpikir kita ikon muda doho asapature karena kotoso ini. Jadi mau latih mah. Tu songon ipe, songon hata sianau Tuhanmu. Kau mau diroham. Arong doha tanda dua mendokon. Tibo inna tiang isopo. Tiang di rumah tiba-tiba sopo. Ngagajang murni dah ang giniba on. So gajang makmur muna na poso. Saha sudu saat tubang gabihan. Saat kanok pasatami siluan namin ito among oras ma among jala gabihan. Buti masih guti mau. Kami tubuh nasutun nami bedawang musik kabar tusi.
asahu pasatami. Allahu barak. Amang padinami ala nunga sikop pami na marhamarangi borsa junjungan nadong dison nunga sikop kupasat tami si patubor nami so na tanama tua mana indok ni nama tua tinawin nawi tuo binatu panuhata badawang mas tio plus padu matuha sahata. Tikyope hupasahat tami ma tu boru nami boru sila basude boru bere ibe bere Molo pecong non perjongjong nami manang kehadiran nami dihamu natulang nami do akka simatuan nami nang diak kapariban nami nakining terbigi hami do di zohamuna boruni panapol panabak do lapado tanggal suhut hape roma hami akka berum narison sadamar piring ngami tahe ninasida molo peri sara piring ngami dison dihamu raja ni hula-hula nami songon kami mang nasong dia pe ka hamu hula-hula nami dia ka natulang ngami songon karang bunga manang sian nahula hami palias maka raja ni hula-hula molo tung holi pe selam mana hinulit siya karong matiki dihamu akka hula-hula nami uboy ubal gasyanon manang ubal gasyanon si patupon nami tu hamuna songo kata ni nama tuero nama dok akka raja nami bagot do nama haltu dulu do nama rowea molo tung song noppe naboy ta partubahami tu hamuna matari batama na mangguhi pasu-pasuna jadi lasong nima di hamu amang nama lo nam
song lima di hamuna akan natulang nami do aka simatuan nami sa luna naroha. Ngabe? Sarama bekam. Halo. Jadi song lima. Oh, ino. Ilang pa buang matong tuwe. Jalama. Boru, non. Boru. Bere. Halo. Iga bere. Iya. Wala lah. Bere. Sana tulang ati buharap pariban nami boru tawarat. Oh, no. Boru tawarat. Boru bere. Bekamu tusi. Tinawai tio panganggian iworas. Badamang masih tio las padol mo hasatan asawa ko kami tuluhali horas-horas. Jadi maulate maju moloro ko kami tuita saluna. Tarlumowi ma di hamurada ni tulang nami mereka tiobing. Kaya tulang adong lepenon tiklenon nami to muna. Ala adong pangidon ni simatuan ni waru nami. Nang mula kinahalaki hato. Hula kami maju suara saka hata saka muna. Aka tulang nami mereka tiobing. Nami perhitian nami mangurupi hamuna di pertuaun ni tulangon ba molo petung sadahu pasahat tami marhite ho sakti nami non nalaho si pasahaton ni si matua muburu las marohani daging las marohani pertodio natena tua si day nang sigresate jadi ho pasahat matu katua nalaho madok hata siak kita Songon ima dihita nama-ramarangki marhitehon boruniha suhuton ima paniaran nami. Mulai narohanian ba sudah mah hita madokata teh akamang alai molo tuksa de benno kolala na madokata dos marohata teh. Jadi mulai tema di Tuhan nabasai nama dongdongi perpunguata di bagasa tekion ima di parsaur matuaun ni na tua-tua hula-hula nami marga silaban. Jadi molo sian hami marga sinaga pamurumuna narosias di borong-borong upatuluh hami doa kamang raja do diamu inang sori pada haroro nami nadohot kami turut berduka cita di parlau ni hula-hulai ia parro nami sias di borong-borong ima do ngasapunguan ni angki boru nami boru silaban Laos dohok ma si matuani boru. Jadi ido na huwa kami akamang raja do diamu inang sori pada. Molope tung diberi kamu naing otik sosadia. Naboi terpatu pahami. Songon mengurupi hamuna dibona ni hasuhuton. Songon na matuai dohonon nami tuhamu amang raja do diamu inang sori pada. Si titik masih gopa golang-golang pengarahuna. Otik sosadia penaboy nonu pasahat kami. Tuhamuna hula-hula nami. Tuhat tare batama namanggohi pasu-pasuna. Ditabani yang giboru nami. Boru silaban. Dison rodo kami punguata sian si borong-borong. Madapotok kamu na songon ni abang di banaking pujasen. Molo pe diberi kamu torop sopiga kami. Naro mengadopi ulau noon marbahabahenom mamo alani godang niya kaulaw uduk tusi inang songon angkara dasarta pasahaton nami do itu hamuna sadarion songon patujolo ni angkara dasarta molope didok rohamu kurang godang haduamma disikopihan ate nang ate mole ate mak upasatain mah tuh. Jadi musik nama? Gapa kanopat di sot uhum sudiang gida. Jadi songonima dihamu simatuan nami hula-hula nami inang bau nami amang boru nami. Sorry. Akat tulang na poso nami. Tung pesongoni
Amu kisah lang tadahamu hami kahani anggikon. Tung songod dia penon diharon nami. Songod dalan nami mangurupi hamu. Dihamu hulolo nami simutuan nami. Las maro hamu. Di majo siron nami tuhamu kaleku do simutu aku malate. Jadi songod ni mamang namalo nami. Asoro hami songod pasat ke sulo nami tu hulolo nami on. Pekamu mana hopar tusi malate. haror muna sa diri di botok kamu. Totong do di pasahatamu sialas ni ruamuna. Sian na niulan ni tanga muna law ng rupihami. Maritiyo mamangilo mahami to mata debata. Disikati debata mapabahay naman na uli na ringgan. Kami makanan yula muna. Sinur nang nakana pinahamuna. Dala tu horas na mahamu sa luna raja na mungkuro namin. Asa doon namin masong nahatan niya ka na matua. Asa titiman natin o pahodong lais ni rumah. So ngon dia pinabutar patu pamula mga rupihami. Saya matali betama na mangkohi pasu-pasuna. Matutu. Akka mangguru molo pesongoni. So nasi ini ulo taparta bara muna na wita pasahat kami.
dangalan ni godang na pujiyo muna, otik hataw muna, alay tuhipas na mahamu na mga toni sa luhuna, asa doon namin masong hata ni namin tua, asa bago doon na marhanto dolo diang ko na marubian. Oras mahamu ang kamang muro namin sa luhuna na magjalo, say tugad na mahami na mga liyan. Buat ihami ang kamang muro, isa ni sima, pangudong hataw. Sungguh ni mah abang na bola ni. Asa baik kamu mah hasata do situ nih. Mau lihat deh. Mangulu mo mustok kinakang gora ke tahu do kami tok kerajaan hula-hula. Dihamuna tulang nami marga si hoping. Ula kay partikeno na katulang. Las mardomo ma di tong kerajaan na udari di Panginoon ni Rajay. Sekalian ma do bona tulang nami marga si hoping. Roma hamu raja nami nung ada dewi hay majalo haromo. Ala nung ahudo kami raja ni tulang nami do bona tulang nami. Tolu do tulang mangihu nami marga pabor tamang do uning uning sa tong.
mana makuti eme naulo mardudu songon hata ni situ itu ema mardudu mapasamotan mardudu persaulian mardulu mapasamotan di hamuna akka pinoparnya manggoru namion Matutu. ibu anak kapar gue pir songon nidok ni hata ni upamai firma pokki bahul bau pasalongan pirton dimu luzu dan yang kapasamotan Matutu. dia kamang boru ada orang dak kupasata mi dope na naing si pasaton nami to tonggo dohonon nami ata di hamuna pinopar ni layon naing si donon nami naing dosoro hamuna tuakari naning ro molo ditikki ngulu ni layon do iboto nahinan tikki arong kesatuan borsa sirumonggur di desaon selalu manasehati do nang pesiap boru selalu saya didokkonon do ditongani bagas nami majolo merapot saya do didokkonon bolo layon bola madok na burjuro nang peolo iba bajuk patik kode di son selalu di burjuro mamereng iba nang songoni manang dihamunaka bere nami na perjolo do honon nami do soroha munaka bere da do soroha alana gurang do biaya nana yang sipatu pamuna di permoding layon songoni do niya manguda diba na sogo dak titipus solo na paling utama do soroha di pudian nila yon akat tubuhan anak mana sutubuhan anak tubuh boru na sutubuh boru songoni manang silohonon nami di hamuna akka vere nami doho iboto nami songoni mahata sian nami borong menabay depe jadi amang muda ala hororho hongon hata ni parbu pir na ima sian si bay sapuk mon bahasa siapa na tulang do sian bona tulang sada hata mahami akka lay di hata ni parbu pirate Jadi kami pesong ni manang dohonon namin di hamu sa luhut na kapinopar ni lain namin pinang jumulo matua dolo ko. Nakin nung di kami nakamamaranggi patutulok ka paspasuan na uli to hamu sa luhut na. Kami pitotong na tutu dohonon namin songon hata ni na maluddu. Maluddu madi hamu na panggabian. Maluddu madi hamu paroraso. Maluddu madi hamu na akasada ni roha do kolong ni roha. Tutukinan ng rope di panading ni layon totong tu sada na rohamuna akan namar lain na mariboto jadi wakado na makamani nang bao nang sudi ya makabinopar na naning donon nami nakin huleki do yataw madot to hamuna ala memang huboto do sa sada layon do tubun na buruk torok do akado ngatubumuna na sumanutur-nuturi layon sa lilingon manang ahibulot dia mo pinopar nila ikon so tung terik ka muna di pabayanan nila ikon akan namar do ngatubu ay denggado anong lebena molo di balos sa bulu binumingad depe marado punak kahanggi muna na madrong at tubo mo di luto ima jo pesan namin to hamuna jelas kalu na sunak ka muna lupa martangiang berjuha muna manobot to ate tu bagas coronay ay siya nido kita boy na botat tuwa dok kapaso-paso na uli o partusiman ang dilaw sa dario di pare taon di hami tulang muna dinaro kami pare daya tudi jala di sido haroron namin ubak kami do di son akka ulas toro rabu songon perdelan ni adat tay ang giat tung gawe maritik kapasipasuan nami pangiluan nami tutuhan itangyang nami dawat di hamu kaparsaulian panggawian ang kaparhora satu kinanang ro itinading ni layon di hamu salu na kapinoparna jala di son ba jojordo hamuna di rohan nami naing dapotak kamuna ulas toro rabu susi pinoperning amang lain nami on so ini maranang sidohonon nami jadi rohakku wahira-hira taujungi majolona siya kita semua mududan Roh ang kusakanan si nomor 2 do alay di dia anong pinang paling kita sasapi na budari nga hudok isok kamu si nomor 3 baru lain nami lain sakangan di son doi boto nami ay dia lain sakangan si Manalu ay tersongonor ray do rohan nami raja nemang boru kami pe tatong roboton nami mga turon ng sahatan ni alana buhi nauli dunia molo dipadokan niya mang boru nay molo ning maksud nami pe disiya sa jojor ul mertangga jojoron noay huju hamian nongan naning majalos pasahaton nami bauli jalalas marohamuna molo pe marsijuloy marsipudi imarani do rohan nami sosongon na di bagasan na sonangon ni roha
do kadamion kupasatami sipasaton nami tuhamu imara pagidon nami jumulu do dia mang boru nami Raja Sileven maulati mamul tung songni nama paduhan yo rejei terima mahami di sini marbaris mamu hamna lima gabi majalah horas ala pamu urus jatuh jadi idok roh nami neng songonot donian neng perjolo ma ngadi dia si tiup akka urus torok rabui unang maduhu songon jono unang songon na yasa teda de songon ma dihamuna bere nami ate nang diakka buru nami di son di rohami di lotta sadarion rasudedo hita marlas ni roha molo di haroro nami di son takas do di moto hamuna tu songon ipi uhum ni naroro nami yakka tulang una sudi las maro hamuna di son na patu pahami nang restoro rabur ang giya ma tu akka tujula son lam tu torok nakapinapar muna gabi horas hamuna di budian ni layon tu songon ipi no ang gus pasaton nami so tu pula manarita roha muna ang taringo di hapal dari pisna ale di haroro nami marlas ni roha kami na pasahat pasapaso nami tu hamuna berhiti tangyang nami pasahaton ni Tuhan itu hamuna las maro hamuna nang imanang sidohonon nami di hamuna sa tu torok nama pinaparmuna sa tu torok na tuwa na anak kamu tuwa boru salu na kamudak kabere nami bawa batong sangatan ni situ nang dohonon nami adur haduk kami nai tugu-tugu ni lobo di hamuna bere nami salu na saur mahamuta pepeng saur matu mahamu patugu-tugu ni akapahopu balitang may napagabe na tumudalon na sutaduan ari muna na tulu bere nami do dohot di hamuna na marhamarangi ari muna do gabi molo takas sa muna marsi paloloan pasahat masulu sahat tubotean nung sahat pasahat tamin na pasaton nami yon ulon non ka ada ton nang tu hamuna saur mahiton salu na horas talaga biyan ope tang pola marmusik tapi homma pasat bima Angin masuk ma boru berenai boru masuk bere bawa ma tamat jaloda zemadar zemadi Tuhan disok kami rotulangmu mabuan ulo sitorong rabu anggiak magajang barita gabe gajang barita horas dihamuna kabere nami di budian nyamang boron asa songon hatani upamai pinat tiko kudur tuto pinita biar tu dia hamuna salu na mangala kasetu sida bota persaulian ape nah jalo majol bere bawa nah una lopito lihat di bottom jalamu nah pasah di bottom jadi songon lima amang boru sidohonokku siraduk mo tusude dia anggimi do akan akumi akan salilingop penang bersifoto akamu do di lekun jumul maru jumunung matua dulu kon atong ingok me cara-cari masalu na akka etong mana pinoparme open ko tamyang nami tutuhan ni selew berbisi tu hatta mau saya lem di leon akka habis taran la patu tereo nakala salu na tung songone pinang na pasahata mi ulis torok rabu si pala soroham amang boru las maroham song natangan monong-monong sok kata istitua marohon ador haduk kemana betul-betul lupu pepeng otong abang boruk ku saur matua patugo-tugo ni pahopo matutur aja nang jadi hirasong ima kamang boru na bui di pasatami ima sian si bain saput tu pasatami pertikian tu riba bona tulang Tolong sia SG tolong digeser Jo asaboy lewat motor nasional jadi mulai atema dipungut ta saur matuon kami bona tulang naron waing kubuak kami ulos nami sesuai tutonggo raja tolu jadi ala wilalan kami amang suhu nami kurang malor kami makatahon tu dia persahana alai molo sahala boy marahu todo ate molo sahala maju
masuk ulos aman ni Karmel. tempat mahamu tetap alai upangilo kami tu hamuna si napa une ulaw ni amang baukon dua nai upasahat kami Iyo aman Karmel. La dapat to natulang ka. naeng ma trop dihamu tu akatikin neng ro akapinop parnalau boy paulayan doh nalau boy perguruan jala unang adong namalo hapedang boy perguruan oto alai dang boy per ajaran jadi itu kinaneng ro dibonani kihami tulang bona na jelas pangidon nami do ditangyang nami asa anggian dibona itu kan dihamunakan daw binadenggan Amen. lumobi ma dos ni roha molo kaulau di hormat tua na jelas dibereng jol masih pudi di ulau ma molo denggan ture di bek kamu parborbat ni amang baukon anon imara puji-puji itu hamuna laos imara hinauli ni ulau muna dok mulu muna to katikina neng ro asa totong masongon hatani upasa haton nami tu hamuna pinoperni amang baukon balitang pagabe tumudal hosidadon ari ni hamu saluhu do gabe lo tum takas samu masih paulo suang songoni ma di hamuna saluhuna pitang narumiris mai to punna semorop didolok ni purbatua anak di hamu pediri boru tum torop dongamuna do yatong saur matu sah ni solu mai sahat matu ortean sahat mahitaun mangolu leleng jalan dipasu Tuhan jadi permusik nami ala neng borok mahami pasahaton ulos kurang rapu baik musik nami dah bartusi Jadi hirasoni ma kamang boro. Na boy di pasat tami hula-hula muna saluk na. Anggiak ma gajang barita gabe, gajang barita horas. Sai songot torok ni Rabbuni ulusima, torok ni pinopar muna tuak karina ning ro. Soni ma si donon nami di hamuna hasuton nami. Mau lihat Sesuai itu pajuan nami nak kerja nami tulang manghut nami. Buha kerja nami. Rodo nasida. ala berhalangan do nasida ka. Sedang boy dope sa nasida, dang ro nasida. Maulati madi tu hatta. Maulati manang dihita sa luna. Dihamura dyan tulang nami, bona tulang nami. Do robongan, udangan niya ka tulang nami. Tung marulupulo to din nami. Dihara di muna lamang ilo tanging kamata dewata. Nanay si sahapunon dewata Tuhan. Pinopar ni damang naong may tuya dulukot. Akaraja nami. Songon na nidok munay matutu. Saha may tuwa puan niya kang gikon. Do akay watokon. Pangidua munay. Takas sa humoto hami dope. Niyon pinopar ni damangon. Arong do pinasutubuan anak. Arong do pinasutubuan boru. Alay marhiti tanya muna di pas-pas tuhat taman na sida. Tinggil mat perbuyan ni siubeon niya kay wato nami. Saya ang dewata si hatiwan niya na boru. Raja nami di akaulus gawi na binasa muna. Tung masailas dorohan nami. Di pabahay na muna na uli. Ang matutu sakot na uli sakot na dingit tuhami. Marhiti akka pangiluan muna. Di taban niya kerja nami tulang nami. Bona tulang. Di haradion nami. Di namang rohan nga dapotok ka muna. Laho mano-mano bahamu. Arong hatan ni namin ito na mandok.
dang sudah nina pulung nang pesosako jadi palia, dang sudah ala si benoni gelengin na dia. Marhition, paring ka kamu barsamu, asaro kami mendapat kamu. Gabe. Asabi tamu, ije saktangan. Unang judarak kamu soal sawo. Kamu do ijo lanong da, do boru. Ay, kinatang aludo. Amang namalonang lahaman na bano para dyan hula-hula nami, tulang nami, do puna tulang nami. Paborat kami amang do uning siya laguri, somba madaw bali batata. Sai bato guro hati aleje
Inopar nilai namion. Di berek kami, tung las dorohan nami di berek kamu. Huwida kami betong do tio nang bohimu madapatok kami. Di patu pahamu, siyan na niulamunay. Ima sinamot, marbunga-bunga tangan namin. Disikak ni akabere akka ito. Say di pasu-pasu Tuhan mana niulamuna. Sino rakapapahanam muna. Di akka na tubuhan anak matutuluan non. Yakka tubuh boru naso tubuh boru ma. Asa bagok namar halto manya gata tirobian. Horas mahami namad dalo. Marlibak gadda ma dihamuna namang alian. Matutu. Tongoni ma akka mangboro. Maula tima tulang na urdu. Lupa unak madok la songoni ma songon. Pertebara muna kerja nami. Nabuitan patu pahami siyan asya ni ulota. Bos maruha muna. Tum dipangak kamume. Gabi pasu-pasu may dihamu sa luhut na. Asa horas mahamuraja ni tulang nami bona tulang nami. Namadal songoni nang akapariban nami. Say di pas-pas itu ma horas dalagabi ma pinasuna. Jadi melihat ma anggota parodang narong marna hurang. Jadi kita banyak ketulang. Sesuai tuak kadus nirhata di Tonggoraja. Di nama ni puli. Songon haroro nami manda potok kamu tulang nami. Si hobi. Radi mahamu tulang asarohan manda potok kamu na. Idea. Tema jatong le. Dang troham. Jadi langsung melihat ma nunga memang di Tonggorajon. Isok pasaton pasikopon na suri. Alai si dohon nami dihamuna. Harus berohamuna ka? Nunga. Bakus sinay ma jo pasa asa ubuk ka jotok kopungay. Kusi. Badia asa wereng jomang. Sa wereng jomang na di sido pe akamasi dohot ahay. Ito ang ano Allah. Baru tuh tulang mo. Nah sila lakka doda sila lakka. Ay sahuda doha. Mi jay wan na pinasitong. Jay kusinay ngungah hubereng be alat tema doba hui doba. Isodora ku hubungay kan. Aga ngehebis be. Kalau surat-surat nama. Iyo. Surat-surat ni sawit dari pagkabaru nama di Bugasan. Jadi pasal tamu mak. Nahopar. Masih doho tahay ngehebis. Surat-suratin nama. Ajari lah ya, ajari. Perjabur. Lama. Pas dia tulak. Ngabe. Kamu nanti homo jamang udah asa wigil dewa naik. Ngabe. Jadi kamu pinopar ni yang elay namin yung. Yang kutaringot dia kalas ni rohamuna no pinasa muna tu kami hapen mga sa jalo kami. Mana song sa dia penengotik manang godangi dang kata ni sinema tua. Ala ne otik nagban nagabedang neyahan alani gunang nagabedang neyahan. Alay sudei hopat tu kulaton. Daga sana kelas ni roham itu sudei masih tepat sen marhite dami satu atai. Open yang melihat mari hamu berenami salutna. Dalam turna pacarya muna sepanggai itu dia mau kapanggai biar perhorasat 17 tahun. So ngoni pat dong muna nuang na pinasa muna silas ni roham muna ame pengalas rohan nami. Ujalo kami siak kamu. So ngoni masih nonon nami melihat me pasar nami tuamu. Maulihat. Jadi apa beta si puli tulang? Gabi. Tulang imam ni puli mana kami tulang? Bolo bona tulang hurok mazoda. Nung mahata dongat tuwi matuna sida. Ito na boto. Dangi ake dang sonina. Olo nomor dongat tuwu anong pesahat. Mang nasuris pe babe nota. Nang bebe. Ngabe? Ido nga asa bisuri nang. Dai bamma. Abi daw man puli tulang. Manang tulangi daw man puli. Saru baru memang. Atong permusik nami. Ala nung sidok kami na marhula-hula marbaru.
Asatinahu ay tiyo minatu panuhatan. Baik damang masih tiyo pada mutuha suhatan na asarok kami tulu heli horas. Songonima di hamu tulang nami. Minum aja hamu tulang, asahulan tutok kami cara nami tulang. No, naleleon, buat kamu. Bak kamu majo tes di tulang tak, kopi akka di tulang tak. Olo. Lasongonima di hamu hula-hula nami pak pahan. Bonani hari pak pahan. Dohot tulang robot nami. Dohot tulang robot silaban. Dihamu hula-hula nami pak pahan. Bonanari nami pak pahan. Tulang robot nami silaban. Boleh kami mapartikin tuhamu tulang. Adorang sohata kami di haroronami asa julu perjuru jo kami pasidu satahiyate maka tayo ita raja nang guru di naro buah muna to kami raja hula muna sibas sapetua dosongani nang bonan nyari muna nang hula na poso nunga jongjok kami dia dupan muna
Ipas dohamu dapat tami ipas dohami nang naro. Laos di bagasan obason masalas rohanami. Mamereka muna pargelengon nami. Hidahami do tapak riting dohamuna. Di tubuh ni helanamion. Lasongoni di hamuna marhamaranggi. Las di namar dongat tubuh. Atau ngasih maruhan tuar gabi madapot di hamuna. Songopadohan ihatan yang itu nama dokon. Asa baditang pagawi din na tumadakon sita doan. Arimuna magawi salutna muna karya ng boronami. Pidahami sahata daw hamun sauluan. Langsung ni damang boro. Dinakining dinarohami marliat. Nunga di pasatami na hinutin niya kanatulang mo. Ima na eme na ulo marludu. Asimarohani Tuhan tutu. Tokatik kinang rok. Di pudian ni helanamion di hamun saluhutna. Pinopar ni helanamion. Nang dihamuna marharang gina mardongat tubuh asa marduduma dihamu panggebia perorasat tokatik kinang ro tupahan ya mata dewata jala hatani neme hatani eme naulu marludi dohono masongon hatani nama tua nama dokon asa eme ni betua men nayatong perlingguman di dekena mokmok amat tari batama mangaliwan akatua dihamu jala saluhu nama hamu setotong di parorot dina dibe nak kiningadong ko natulang mon nama kuti manang nama buan si pernitodi perbui nomor 1000 asimarohani Tuhan tujulan nerion firma todi muna saluhuna kanakon nami torok maribur akapino pardihamuna jala songan hatani nama tui nama dokon di hatani perbui na piring asaina firmen na poki jala bahul mapen na pasalongan tu pudian neron di pudian ni helanamion firma kato di muna saluna luju-lujuma di hamuna dalam ni panamotan. Jadi obar di adat na pinukan di oputa si julu-julu tubuh di nopena saat nami. Ima emena lumar ludu doho barbuina pir. Nuang tetong dope anong sipasaton nami dalam ni tengang nami di otomata diwata mangidu pasupasuna lau di hamuma. Ima ulos nagajang ulos si torok rabu. Jadi anggoon tetong do merhapiahan di pihakna. Di pihak nasional perjulum ma sian hula-hula parsape tua pasat kami adus hamu makata. Hopartu tongkorajatan Abu Dari idus ni rohatta siap kami ulos sian hula-hula muna si passape tua sapuluma leparra songonima siap kami hula-hula muna. Gawe tulang gawe. Hapiahanna dulu bere nami bawa. Tujuh lam na tolu. Tujuh. Jadi 5 bere nami, ibe bere nami berburu. Sok kamu roa makai toko lekku. Sada bahopu sia nana. Sada bahopu sia boru. Songonima sia kamila. Marudur mahamu asa iya, mulaway kira mga pehon. Roma mo tuso nakibotok kudo lek. Asar ko sinami. Neng pasangan nami ma ulos namion. Tugen namion. Asa bajo kodang natawoy enek masyani.
ni makam boruh. Na terbaik kami ulos ya nak katulangmu. Las marhani badan nang perkodio muna song ni masiru. Moliate hami. Pertikiano pinasaha mamuse. Tubonan nyari. Tubonan nyari. Jojori mah. Iya. Bonan nyari mah. Abah kita bonan nyari. Oke. Jadi song di dua mang baru masuk useta hapon tu bonanyari. Sesuai itu bakatayot tada udari ala tu luru tahatai. Sian bonanyari asa tubuh golu-golu tas marohari si. Jadi HP akan neon. Sere maido roha dihamu anak sudi persakat ulos sakot tuaka berenamion. Sasakon naudi sakon adengkat tuaka kikinan bro. Beda mang nahu partusi. Jadi marulu mamusete tu kita namrah marangki hula-hula persiat binasa ma tu aparan iba. Sono do diam dengan tubuh namin na rasa satar. Nakinig peharot at lupirsi kita. Jadi takas tu dalam bayi lekam, eba. Sungguh dia di roham atau dam. Jadi mau lihat emak. Amang buru. Gawe tulang. Sian hami hula-hula na posok. Manang hula-hula parsia tinta di sor. Tulu ate. Olah tulang. Ido dos nitahi di Tonggoraja. Molo hami sebetulnya bingung do hami. Daku bawa tahu dia hasatan nyo namang buru. Molo holat tulu. Alai molo siat kami merpangidoan. Sada ma tuhela nami do baru nami. Tung songoni pe parsaha niulos. Sian hami hula-hula na poso di pertikiano. Sotung gabi makurangi di rohamuna. Jala dohon nai mason hata nama tua nama dok. Asa sada sila pagadong dua sila pabuli. Molo tung holan na hubilangin nak kining pe. Nabui hupasahat tami sohon ulos si tanggorapu. Nang sude mahmu peparado tinading ni amang baru namion. Dapotan uli amang baru ate. Gabi majalah horas. Atau mang pade nami. Asa upasahat tami ulus namion. Begamang mana na partusi.
amang buru. Olo tulang. Jadi songonima perdalan ni ulus na boy upatu pahami na kupasat tami tu hamuna. Di guarna ulus sakot, ulus nagajang, ulus panyari. Asi marohani tu hatutu sakok ma aka pasu-pasui. Nani itu ngusnya mata debata di hamuna raja ni pamurun nami. Poparan ni hela nami manang amang burun nami on. Asa gajang di mahamu berita horas. Berita gabi tujuan nerion. Ditorok ni hatan ni Rabbuna. Sitorok pinopra mahamu tujuan nerion. Songoni mahata sa kami. Hula-hula sa petua. Bonan niari. Dohot hula-hula na poso. Atong. Dalam nami bangido tangyang. Siya namat tadi dalam nami bangido pasu-pasu. Marhita tangyang nami siya namat tadi bata. Lau di hamuna. Asa dohono ma. Songon hata ni nama tua nama dokon. Nunga balgay na yang ni rumah. Upal gamma yang disopo. Nunga gabi hela nami nasar matuan. Ugabi amah maka pinopar na suduk na poso. Asa takido walang galinggang dogalegi. Di pujian ni hela nami on manang amang boru nami on. Di hamuna aka pinopar na. Situhon anak mahamu aka partahi jala ulu balang. Dohot boru namora permas jala pareme. Asa hurbatulu halima sagut ngulu-ngulu. Songon hata ni nama tua mendokon asa sahat sulu menna sahat tubot tea di 3 ras di tikirodang ni bulan leleng maha mengulu sarung mahut penggawian jala horas-horas jala setotong mahamu di ramau tiduan songon ni masak kami amang baru pertika ke pasat time tu hamu Maula tema di tu hatta maula tema nang dihamur raja di hula-hula nami salut na takas dah parok kami di pasar tamu dah ulu terbang ulu segabi tu habis lalu mau lebih bang songot dia di haroro nami lah manda potok kamuna 10 jari-jari pasar pucai semua jujung sotung gabi masih cerita kita adong lupa Tuhan ini nama tua dan sudah ina pulung nang pisau sakut jadi pelia dan sudah ninggal lengi ro manda potok hula-hula marition pabaris tamu maka tulang atarohan manda potok kamu dauli jala gabi amang baru ready hita unang rakak kamu sesong na may ilan kamu bering nga amang namalo nami nang borhak mami madapat raja ni hula-hula nami paborhat kami mang dauningon ng Michelle Laguria sopa madaho ba di batata
dan hula-hula, majalo hararon yak kaya nakoton, mandapot to kamu soni masihon nami to muna. Amang namalo nami. Satawijo. Hopar tu pakatayot na budari. Alasong ni maharo manga na joloy iwotok ko sumolo marusumolo. Songoni dope, dangarong dope di parpisoy hamuhami. Jadi, akamang boru, takas nung mati laikon, sonari mapasatong mo tuhami. Di na humaksud di siya kamang boru. Ala nung ngalilig, bajolo pasatamu mazutuhami. Kusini hobung, asa usikat tame na di jerebek hobung ni woto nami. Mangnarong kebibaga sa mga sarong, asa wotohami, songoni ma. Ay kusini hobung goda, sing do biso, susala mangaliak ko. Oh lolo. Jadi songoni ma, amang baru. Nunga takas be, husikat hobung ni wotoki. Nunga gurang berang isi, babuha benon, las maruhan nami. Tung songo dia be, pasu-pasun nami mahamok kapamuruan nami. Pasahatamu ma, piso ni tulang muna. Ido. Oke mak. Jadi hopartusiak ka bere. Ala ada do nama katai. Ji bestuan itonggi. Arong do hami. Guda tetor sopi ke hami nuaing namarah-marang. Tema perjulut orang tutuhatta. Di hamu rajanam burunami marga silaban. Di haroronami di bagas setikion. Di ngotamudo dalihan natuli. Sopa namar hula-hula. Jadi kami madokon asa tohodo hamu anak ni raja anak ni nabora akan nabi sudo hamu jala tempat tas doh mo kamarroa jala di kamu do nagabi tulu sa demo asa sumat doh hamu sungon perbudi basta na sumerlok kota jamok dohon dia ke jala dang luba hamu jakatona dina jongjok kami di dulu muna hula-hula nam dina jongjok kami di hamuna hula-hula muna di dok kamu uduk do rohamad dokon jari-jari 10 marsoba par 10 sere semajujuk alai dang pulu rohamuna tetong di bek kamu perbuni tangan muna pora do mar-mari-mari jala marbunga-bunga do jari-jari tangan nami di bek kamu na khobar dina mangguhi air tamu di pertuan ni hela nami tetong do di batu baham tangko-tangko na gudok nagawi parcabar di hami di lek kamu akka mul natio si palapo ate-ate si pasopu uas akka raja namang boro tangyang nami to amat tadi bata asi marohani dewat atta di bata sikak ni nabi natu pemune di hami sehingga bima akan nuda muna di balian nang di huta tugajang nama murmuna tupenggeng nama hamulau akka sorma tua setua anak madi hamuna setua anak tua boru ma naso tua boru asa horas mahamuna tinggal di huta hipas ma na di perserahan atong nunga di hamuna tenggua kami be di sobani humuna asa dohono ma maniko pisongon hata ni nama tua nama dokon asa bago doina yang go nomor halto jala dulu do yang go nomor rubian di sobani humuna nomor hula-hula kami akatulang mon nunga tunglas rohanami nong majalo Saita baya matari batama dia mau kepasu-pasu nasi kak nana mangalir. Songoni mah atas kami yang baru. Jadi ibu hamang baru. Mau liati. Jadi dus marohata. Jadi perdenami. Nunga siko ulan nami upatu pahami tu pamurun nami pergel dengan nami. Di dok nama tu asal tinahu minna natio binat penuhatan lamang yang giwaras. Baik damang mang situ tiu baru mutu hata tu hasahatan asa hidup kami tu dua hali hata harus baik nama. Boru nami, majalo di haroromuna. Boru nami,
Dihita, isok kita sude. Dinaro nama kaholongi hita. Asa tadi deh hita. Isok kita. Songonima dihamu permusik nami. Asa bat kamu majo nahobar tusi. Gabenang. Dihita suhut, una semas nyak kita bah. Dihita suhut dinaro maka halongi hita. Asa tabereng. Tado pembohita tu tapinggol sautit dah sa bagak do nomor sedo pado pada. Waktu tepat nang ngolat kahula-hula. Di hamuna dongan nami kelompok tani lamtama. Disita kasdo adong anggaran dasar dan ketentuan di organisasi tamanan nasadia PI. Molotun otik dan pola sihataon. Molotunggo dan didok rohanami dan pola si fujion. Alias simma itu sira. Ima tutu. Lapak keumuna tuak katikinan yang roh. Mani
alana dipakai dohata iya satetek nama latapi molo manetek seno sautik manetek sianan asal maloma hamu akan aku nami mamakei tong dona lau bui mabain ulau nakana denggan jadi marhiteon ditangi hon debatama nang akapangiduat datu akatiki neneng ro di tonga-tonga ni organisasi kelompok tani lam tama lam sadaro hatta lam masyat tusak kita lam bui kita masih lewana solam molo tundubang bui kita masih oruan molo tung mamaju jadi tikyon saya matu ulau na denggan aka ulau na lao sipasahatota anon anu sore sampai usogot pasti kopo na kanauli haroro nami naro mga tupak naso sa dia orisian kelompok tani lam tama hataon hatatabatu siya pasaton nami Son rodo kami lay sebagai utusan turok sa tiga kami naro jadi pamuna ima sa punguan borsa junjungan silaban boru bere dohot bere si desa Semungun kami sian punguan mewakili lay terkhusus tulaya Mani Karmel na magkasuton naturut ang berduka cita di parbording ni natutuon sayang giap ma di jado Tuhan di siamuna natutuan ng jumulo borhaton inorhon nilai adong do dipatupahami songon gati ni krans bunga sipasaton nami tuhamu otik sisadia may nasmarwani badan nasrani to dimuna majalo sa itu saya tinggal nama pakai umunai kalau memikiri pikiran di partuan ini tuan jadi sangat panipuli dohonon nami mah asa di durung mah pora-pora di durung set tau toba di pudian itu langon dia mau keluarga besar saya totong mah dapat dia mau dos ni roha matutu mau lihat huriata adong do dipatupahami songon sian dus ni rohata songon gati ni karang bunga manang nasa dia pei las maruhamuna unang alautik ditudalhon godang diahi sadok sian ias ni rohanami mana sian huriata lau patupahoni itu hamuna aji songoni mah hata sian hami ipasahat bendahara huriama anodo para musik nami ala nang torok mahami pasahat tupak naso sadiaon pamma dihami ede marulupuluk ton dikiasa pangiran itu apa
nami. Jendato di hula-hula na poso jendato dohot nenggolan. Di hula-hula nami na poso jendato nenggolan. Dahil masuk marajay. Tamu-tamu laulat tak? Baha tulang. Itu melakukan kami pinang pola muharwan kami. Baha tulang. Masuk tu di sisa ngono ama dia mau ama burung nami. Alah. Sama suka hidup. Gabi.
boru. Olo tulang olo. Ima patikina ima nyalak tuhatta. Ima lain nami na burjui. Di miguna salpui. Ima palarohami hula-hulamu sian jendato. Dialani molo ulau tasenari ulau nelas niroh. Hidup. Wasa udah sengoni molo umur dijol masanari majagu yang unup. Ale ubereng sia tahun di amamor namion ngamar jalan pitu puluh tahun. Artinya bonus pitu 10 tahun. Dialani pada jol salim macodono kutuamu bereku. Helaku di bagasikion dohami mas. Alai bahasa songoni udah songoni molo tu perdagingon marsa. Alai molo tu debata dan marsa. Dan molo hamatean dalam molo di bagasikion helaku do bereku. Ima si dohonok kutuamu parjolohiyam ma dohonok kutuamu dos nirohan. Molo suadon dos niroha dihamu akabereku. Helaku si suadeni. Pasatamu ma dirimu tu debata dia kahar ngamangu. Di bagasan hari sedario. Hari naun, hari nandeng. Lao patarwota ima lain nami na hulungi hami di ingana perspekinani. Saya debatamat itu. Makai di mana di naibuhul ni debata di akar. Sosongoni pehamu berehela. Akan mai yakamu di bagasmu muda nuai. Pasu nila muda tulang. Bapahan shopping kan ngayak kamu. Hangros sian. Hula-hula persian. Una kayak kamu dada. Saru padai. Tu debata saru padai. Dangan orang bagus. Dangan orang mora. Ingot tamu mahata. Parjolo sahali molo papo pudapon. Ima parmoding na tuwa. Rudu do pikira. Do macoba tuang. So dito kamu itayo kamu mana si alur mana dia. Pajono kamu betul debata. Bertanya betul debata. Asal debata dia munggu. Itu paling utama. Apalagi helaku. Hela. Parau datang cuma Nah basah. Wadah bayin untuk hela. Dapalau taringot ya kena masa. Pau puima pandengan dekat. Hela. Saya jolang mana bisuk mai. Jolang masih turium mai. Di tonga-tonga di masyarakat terlebih jolang di kuat. Dia karin ropebe. Hela. Di nalau borat tamu. Sian. Legar to lama dapat ton. Tano perserani. Saya bayi debatama di hamu. Dame. Doho kajan umur. Saya pasu-pasu debatama yang udah muna. Nang di hutan. Nang di bagian. Dia lani salhukna. Sesuai tonggo raja namudari. Pabuapim. Pabuapim mana emana maluduk. Duduk mahu pegawaian. Luduk kamu parhorasa. Saunon. Pirni todi. Pirma todi. Balu-balu pasahu motan. Pirma todi guna salhukna. Luju-luju madihamu. Aka parsamota. Matutu. Upasatami matu ang giduli nami. Barga negulan. Pakihututin ya ka natulangmu. Tarik tu eme na maludu. Saya yang kita mari itu maludu badi hamu nauli. Maludu na dengan tu julan nyari. Matutu. Nang dono nami man tarik tu parsor mutoni lain abion. Saya yang ma dien Tuhan ibana tu lebungna tu ingaran na sorangi di hari surga. Jadi dono tamang di julu-juluan ma layon di puri-puri ma hamu saluhukna pinopar ni leko na tu kalhorna tu julan nyari. Asa dohon nami song hatan pasa. Bagot na marungdung na tu pilo-pilo na barazar. Sal puma dihamuna saluhuna pinaparilekon na lungun. Tujulan yaron se Roma dihamuna na Jakarta. Matutu. Jadi song ima dulu tangut parwepir. Ay na maludu na dang hatan ima na maludu na wasatan. Ala arok song non
tarik tu boru nabi ada kami do. Bahwa hira-hira ka boru anom ma pasato muna herana sibuk bono muna nang nasonari do hataw mu. Asa boy bagaan don madanan akatiki. Sumaham. Parhatan doon, boy hurang katus di nasida. Rodo pariba muna aka baru nami sianan na turut berduka cita di parsarmatuan di layon. Tu songo dia pe na bilas anda sidan don. Songon pangurupion nasida. Ba doron nami ma udang alai gudang na dia kamu otik na di dari kok kamu. Basai tu asinan tu sira pakai muna tu jolan nyari. Doho tu tongkina mai tu gula song nima don nami tu hamuna sian boru nami nongaing naro turut berduka cita di parsormodon ni lain nami song nima don nami sian boru nami boru nanggolan naro sian bahai kebacahe mau lihat mak namo dari molo syak kami hula parsiat tolu mak alai marpanu kutuamu raja ni boru nami sang no dia ma hamido mangkat pehoni hamido manutuhoni mana hamu dosorata Toki menjamang asa jalur takacak kana kokon ate babak ni sian si ya bado taringo tulus ni hula-hulata iso do wa taringo jan hula-hulata tu ho masada tu pohopu masada talin permatukang kita majahirat isi do manang par abor kang do do seberapa tigo to pahupu wala ni do oh ido te ido na jadi maulate mamang raja ni hula-hula ngotak kasi bi anak kokon taringo tulo serbang nanang sipasahatom muna sada may tu helam sada matu goto ni helamon baru sada matu pahupu mulai te mamang nami naing borhak mami bahasatun ulus herbang tu boru nami om paurat tamah kami abang paride uning-uning mi nari beriban jadi sosok ni madi hamuna burnami batu padok ni akka bari munakin ala adong do di bona sida son karas bunga nada si pasoton na tuhan muna lasonar ma di pasak nasida
tangis domu, dang tangis. Tiur doroha, oce tangis samu. Ido. Jadi maulate madi tuhatta. Maulate menang dihita salhuna. Dilas ni roha nami. Dinang roha mo madapotok kami akayana komuna raja ni perboro muna. Tamado hami. Roh madapotok kamuna. Alay adong rohatan ina madua namadok. Dang sudah ina pulung nang peso takut jadi pelia. Dang sudah uhum. Ala si benon ni woru na sosadia. Babar samu madingkam hamu saroha madapotok kamuna. Jadi dulu ketua. Nga, okay. Amang namalo nami. Neng lama kami madapotok raja ni hula-hula nami. Ba namang magak sila guriay mawedama.
perjembaran niya kahulaula. Ha? Ngasahat. Sunguni ng ampolo niya kahulaula ta. Ngasahat. Ampolon. Aduh, ampolo kahulaula ta. Ngasahat. Oke. Jadi ulala, tortal hong pas itu tunai hai ma jalo. Songonon amang nenggulen. Usuk kunyo nakanakon. Tusuho to dunay terlalak mun parwa. Laham pasaton, pasatamu. Pasato tu isi do tu. Tu hula-hula nang gedang sa pe. Oh, iya do sa do be. Dang pe. Hatop pon. Torbatu si metu ami. Oke. Oh, lo. Ya. Sai gudok benak sai mau dokod masih mau. Jenda to kasahat. Masa tu si jenda to? Aduh kuna to ngamang jenda to. Oh, lo. Sa ketiau bani mu. Oh, lo sekilek det to ngade ido anak hati kina. Kan ido ngai. Nah, jumlah hiat det to gi. Jadi asa bia anggi? Ma. Jadi buha isi mapani pulita. Baru surat ta? Hamu mak. Oh, jadi hamba rusit nami. Tinahin na multiyo binatu kanuhatan. Bahay madami si tiyo lasudo ma paduma tuha hasahatan na. Kupasahat tamima pertikyanon tu huria hasuhuton GPDI HKBP Katolik GKPI GMI suang songonima doh dina tua-tua lembaga-lembaga Rajanani Rapot, pemerintah desa, BPD, LPM, PKK, dohok berhobas, dohok ma totong hubasahat tami tu ale-ale. Tikiop ya mang, kuliah kami ma Tuhanmu. Lumuwi Mama ni Carmel, di haroro nami di son, ima siya sarikak mo. Muluhubir kami do, siya sarikat tuhamu, namrahasugudol pasailas rohan nami. Dos rohan muna. Marhite siya ni, ang kiyak matong di rohan muna lam tubaga na, lam tudenggan na hita tuwa kaduluan nyari. Di paso-paso tuhatta. Jadi, malusongok kami sa sarikakmu, mulai dung marujung layon, sahat sadarion, molo petungadong, nalobi hurang di pamereng muna, songok pembawa ni serikati, masih juga kita kale. Hidupnya na tolak gugunami. Barhitesya ni ma, sahat di bagasat tikyon, mula songok kami sa karikat, suwak-songan ima siya burumuna, suwak-songan ito nga sakuta, nung nga sikop, ulot tay sa nakiningan. Mauli ate mari Tuhan, marhite dos di kerohata sayang giya ma. Dapat diaka dos di rohata be, tuwaka arna mangihut, say tegeng sarima tua mahita sude, pasok-pasok di tuhata tudulan niya reon. Di haroro nami, di tabanii, songon, di sitatuten di sarikat taon takas do di botoho jale malotuk pesongoni di haroro nami otik tak pala tininggalhon gudak tak pala aduon alai diuduk ni anon taringot to sarikat ta adong ko pesi taringot ta dia aka arina mangingihut jolo tapor ma layonan no pingana pasatokinani songoni mahata siak kami songos sarikat on dinggan di taringoti hamudolo akaine
Kamu majolo ngadoko kata. Sini amplop tahun on ungadus ni rohat tadi dada. Molo tung nahurang lobi. Boy ta masih parikana tadi dada. Songoni maju atas ni kain. Jadi kami sian pemangku ulayan ataupun raja nindapon rodo kami sison. Alana ni pehutihut nak kini kan cara itu mas sading gaddo. Jadi penengahan adong dohuwa kami songon siluan nami ataupun sebagai partisipasi nami tu hamuna berupa adat pak-pak dohuwa kami. Dohuwa kami do adong manukna, adong tingkarna, adong moras pirna, adong bahul-bahulna. Jadi sudah nangi tung sada pihamu asuhutan nama jalohon sudah mahamu nama jalohon di sini. Gabi amang. Jadi do tutu ngatapi du takring sei horas mahita tutu hamisian pemangku ulai atau raja di depot. Sei dinggamma sudah pertot dia nak kahamu na tinggal hon yakka udaon langsung ni toku sei sini rumah papanan muna gabi na ni ulamuna songoni majo hada siap kami raja na didap ulati gudang pak pakibab majo tiris lebang kuak somai tabas sudah.
son hata ni nama tuai asa ai merjula-jula matong merjula-jula mesiap batu di hata kapasu napi nasa mutuhami tongom matong pun nami nong matong ni bagas matu tu songoni mahata sian hami bola suhud las dihang mapadde nami permusik nami diakar raja nami diakar raja ni perhobas diakar si pukahuta neng berhatami atau dihamuna Setabi jolo dihamu hasuton nami nauli do dari ngemma nani do monai jalalas dorohan nami. Lai malu songok kami dan napala nama mihak kami. Na sorok sepatu pon nami do taringot tulai nami. Jadi malu siak kongsi sarikat dak pala si sopa-sopa mu. Gabi salah horas marita saluhuna. Mau lihat emang, alai mau lope, tung holat tang nami marsoba di hamu. Mau lope, holat si majujung nami nadu tu hamu. Jakok kamu mah di haroro nami, hata ni nama tu idaman uhum ni pada datat tay do amang nahu pakai hami tu hamu. Kabar hatta mi do uning ngamui, neng lama hami manompa jalan makam latehon dienggan ni basani, dong asahuta si pukahuta sudah marajana hotak kami di tongah-tongah ni. Pogun ya laman namion, power hotam ya mang. Asabek kamu mah godang sa nai. Baru mesti itu nai. Kalau nunggu tanpa sahat asa tanpa sahat, tangan biasa boleh dijaga. Bersikap kita iso. Nama terakhir. Nama terakhir. Apanya? Nama terakhir. So kita sulit. Nama balik kulit terakhir. Nama dari mata. Amang pengendali hurian kami. Neng kesini ngotama hari-hari ini amalam yon. Ketika memang masalah kami mah Tuhanmu hurian kami doang perheladu ni huria marang perdita. Jadi ada orang sudah mulai
dihamu bona suhuton anak boru bere ibe bere nang sude paoptu kolonunga saha tuhuria lamboy be diganggu manang di zaman. Jadi ati adong dope syuboto muna boleh kami kesempatan stokin hari. Silang na. Abang ada berang kami ibu. Jadi ada satu acara huria lau pemakaman jumolo tabang rohata tajalo pangorabion nasihat rohata di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Tuhan Yesus Kristus, haleluya, amin. Mari kita. Nasajolna ikon mate ikon mago sibuti. Puji-pujian marongan hasanga berdoa Tuhan di basahan nasarohan ami Tuhan di bagasan sadarion ala panggiri-giri mutu bagasan nasagon sikop sudah kami Tuhan marwas roha banggaulon nami di bagasan sadarion sudah ne Tuhan ala ni holong mudo Tuhan nama narion nasagolun nami atau Tuhan tambah kami pasahaton nasagolun Tuhan pamu Tuhan Pasuka-suka Tuhan pinopar ni aman nami o Tuhan satokin na Tuhan berrahmat Tuhan Ima Tuhan aman nami o Tuhan pataron nami tutaya na persatokin na ni asa jalaon Tuhan aman nami o Tuhan Osnorohan nami Tuhan upasat kami aman nami o Tuhan ala ni balagan ni holong ni rohan Tuhan ala rihon na sagolo nami ala ni postorohan nami Tuhan ibatian nami o Tuhan upasat tayo na tuo Tuhan asa jong-jong Tuhan di bagasan sas ni roha sipran nami nama Tuhan ulam nami o Tuhan mula dari basahan asa rohan nami Tuhan atau huputi kami maho Tuhan di bagasan kota ni o Tuhan na malotong kay na horori sa leleng na haleluya amen. Tuhan untuk menjadi pedoman atau menerangi setiap hati dan pikiran kita tertulis dalam kitab Yohanes 14 ayat 1 sampai ayat 3. Demikian bunyi firman Tuhan. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal.
Jika tidak demikian, tentu aku akan mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Firman Tuhan yang menjadi pelita atau menjadi terang di dalam kehidupan kita, terutama kepada keluarga besar, yaitu kelompok Silaban. Ya, firman Tuhan mengingatkan kita bahwa Tuhan Yesus itu mati adalah untuk kita, dan Tuhan Yesus bangkit adalah untuk kita, dan Yesus itu hidup adalah untuk kita, dan Yesus itu naik ke surga bersama-sama dengan Allah Bapa adalah untuk kita. Di mana firman Tuhan yang tertulis dalam kitab Pengkhotbah 7 ayat 1 dikatakan demikian, nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dari hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, tetapi hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Siapa yang mati di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan percaya dan kita percaya kepada kuasa Tuhan, pasti Tuhan mengubah dan menghidupkan kembali, karena Tuhan sudah memiliki tempat dan Tuhan sudah mempersiapkan tempat bagi anak-anak Tuhan yang percaya di dalam nama Tuhan. Berarti Bapak, ini orang tua kita yang kita cintai pada saat sore hari ini, walaupun dia berpisah dengan kita, bukan berpisah untuk selamanya, tetapi di hari akan datang setelah Tuhan kembali ke dunia ini untuk mengubah setiap kehidupan anak-anak Tuhan. Jikalau Bapak ini percaya di dalam nama Tuhan, pasti dia hidup dan dihidupkan oleh Tuhan. Dan kita, keluarga yang ada di tempat ini, jika kita percaya kepada Tuhan, dan Tuhan akan memberikan kita kehidupan, dan kita nanti akan berjumpa bersama orang tua kita, asalkan kita bersama-sama percaya kepada Allah Tuhan yang sudah memberikan kehidupan bagi kita. Puji Tuhan. Terima Tuhan yang singkat pada saat sore hari ini. Tuhan memberkati. Kita angkat pujian kita. Oh Jerusalem,
nomor 1 Tesalonika ayat 4, Tesalonika 4 ayat 13 sampai 14. Demikian firman Tuhan. Selanjutnya kami tidak mau saudara-saudara bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Berbahagialah orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini, sungguh kata Roh, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Amin. Itu angkat. Mari kita rahasia buku ini lo asal Yesus kutunan. Lo asal Yesus kutunan daw. Lo Lihat. Saya bang lihat dua nak. Iya. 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 Pala di jonto ko kanan. Kanan. Nono tinggal terus. Nah, protokol. Halo. Dono ka matong tumadek. Dua mangang kata mang. Ronan na Opo itu. Kebijak opo itu. Kita saya masih bayan dona porsiai sangat gelapkan aku nangani. Saya masih bayan dona porsiai Sebab saatnya akan tiba bahwa semua orang yang di dalam kuburan akan mendengarkan suaranya. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah dalam sekejap mata. Pada waktu bunyi napiri yang terakhir, sebab napiri akan berbunyi, dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa. Dan kita semua akan diubah, karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka
akan genaplah firman Tuhan yang tertulis. Maut telah ditelan dalam kemenangannya. Hai maut, di mana kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Mula silaban, Tuhan Allah yang menjadikan engkau dari debu tanah dan kembali menjadi tanah. Tuhan Yesus Kristus yang menebus engkau dari dosa. Dan Roh Kudus yang membawa engkau kepada kehidupan yang kekal. Itulah yang memelihara engkau sampai kepada hari kebangkitan kelak. Tuhan Yesus berkata, Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Kemuliaan bagi Tuhan Yesus Kristus dari sekarang ini selama-lamanya. Haleluya. Amin. Alaya manami dan berbagi jam. Sabi berbagi bangsa. Sero maharaja. Sesaut malam menerohan bertolong semua berbagi jam. Lewamat kami serenung siap hari. Sesama dosa nami sopan dosa nami. Video senung radosa Tuhan. Pulang kami di bawah sunang. Lalu kami siap pengaku. Ayo nama beraja. Do tahu. Roda sangat seliling-liling. Haleluya. Kita terima berkat Tuhan. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, anugerah cinta kasih Allah Bapa, biarlah kiranya persekutuan Roh Kudus yang senantiasa menyertai kita, mulai saat hari ini, kekal sampai selama-lamanya. Haleluya, haleluya. Bapa terima kasih. Bapa terima kasih. Bapa terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Ya manamyo, marutusi ama, jika dia dapat kami jalo jauh nami rahmu martongan ibagat asa jolo, musikul asa jolo minum air, jika dia hita tatong-tongan ibagat nami. Tongan ini jauh suara siap kami suhut. Mau ya tadi. Sudah tu nomor ribu dari kelak. Bulog ko si Master. Hey.